Традицианы ишаԥу еиԥш, аицлабрақәа рызкуп Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа аан игаз аиааира. Дара зҿлымҳара ҳаракылагьы имҩаԥысуеит. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы урҭ рхы рыладырхәуеит араион ақыҭақәа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы араҟа аусурақәа маҷымкәа имҩаԥган ахәмаррҭатәи, аҽыҩқәа ахьеивасуа ацәаҳәеи рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Иахьазы урҭ зегьы хыркәшоуп уҳәаратәы иҟоуп. Ари ҳапрограмма ҩымш имҩаԥаҳгоит, маи 8, 9 рзыҳәан быжьҽырҩрак ыҟоуп, аҵәеигәыдҵара ыҟоуп, ҽыла ампыл асра ыҟоуп, аҳәаҟьара ыҟоуп, ԥсуаҵас аҽырхәмарра ыҟоуп. Рызегьы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкыло иранашьахьоит аԥаратә ҳамҭақәа, еиҭаҵуа акубокқәа. Иара убас абра Дәрыԥшь ақыҭа ахадара ахыбраҟны имҩаԥган ачемпионат иалахәу акомандақәа рқыҭақәа рхадацәеи рхаҭарнакцәеи злахәыз аизара. Араҟа зҵаара хаданы иқәгылан аицлабрақәа еимакрада еиҿкааны рымҩаԥгара. Уи азы аусмҩаԥгатәқәагьы азгәаҭоуп. Насгьы имҩаԥган раԥхьатәи аетап аан акомандақәа зцыхәмаруа еилкаараз ацәҭаԥсара. Иахьа ацәҭаԥсара ҳамоуп, ҳаилацәажәоит. Ҳаԥсуа жәлар, исҳәар исҭаху, ирыдысныҳәалоит Аџьынџьтәылатәи аибашьра аиааира, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, бзиала шәаабеит Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭа. Аҵыхәтәаны иацаҳҵар ҳҭахуп рыҩымшк, маи 8-и 9-и рзы, аҽырҩрақәа ишрылаго ашьыжь асааҭ 10 рзы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.